Seo é an bháin rion mar sin. Agus Ó bhí sin nach mór mar máthair. Is maithe rud is thochar dwar, is nach bhfuil sló breá láir. Ó sudach siar go Westminster, féchar ad na scóine. Idir is thuachán, lucht na caprach is na tuaiche. Lo go mis sin aile, agus do bháthir I gan den dún, ach fós tá antí is támuid lán le brún. Ní hé sin de rá go mé misig siad a deor. Ní bheith muid an seo ach gur tuú lá sír do chuile eibrí mór. Branneir an slua, tá na céta mílte daine go díaganta go díneteach a fanachtain san líne. Tar éis an péal, meastal, cá bhéis si gáil, suas a meas na nangli, nó sias I dían deall. Ní fis dom nógad ná goise céir detáin dám, ach ba ise ceanire a heagla sé hín, gach seans go mé sí slán. Ach, cé hí siúd ag turnings ón limousine dubh há. Ag gul go bar na scúine, beg down ar inar fad. Bíní mór le rá an dat, nó stiúchannaí nó tíarnaí. Muis ní bhecha lehéid sábate meas má mór daine. Mós ambassador nó dúca nach bhaineann I seall, is dóigh go bhfuil gá leis, ní airí mé mar feall. Ach sin iad Philip Schofield agus Holly Willoughby. Láthráirí chláir na maidne, gacha ar ITV. Is cuma lom sa teach, ach ní dúg siad tá ag an siad. Tá sin cáiliúil má go leor. Ach riaga, beag go buir. Cé dáda iad san go céim níos speisiale ná mise, cé a thug an ceapchód na rialacha a bhrise, an éige gapan sisin gur bé héin a rug a héin, nó a gapan siad gur bas a túnal an rion solas gáil na gréin. Muise sin é an éon gothirú, nach gur sé chun séitart. Srán san éirí duine ar os píflin ar an leit. Darí me sé stéanamh bfuil an contra maisithe le hór. Is léir bhfuil rachmas fós a tír seo má go leor. Bhí saibres ag I cínte, ach ní rá síl an wat a bháin, in anion ní chuid delegid, ní rá mór an sir se an. Séadlam déad is cib a scór, faoi grúgus gach ein lá a gobal is an na pobl, idir gasúr iad is bhrán. Ach, tá sáid chéas ar tháinig an sebris sin go léir. Ní ó obair phobal, agus ní os an spéir. Báinniu sebris cultúrtha chomáile sebris airgid ó na ceirichearn gan imbrucht ó na gorin sé sin fargart. Tá sam, tá an ceart ad, ní féidir é héna, gur sihriú an rachmas seo gan bheas ar cheart a déana, sin é an tar é gorme, seois na daine ágans Willoughby Schofield in áit na leanfíine. Mar bhain siad dín ar nanamacha, lis drí go bháin den feann, taidias in áit taigín agus spot in an bran, agus lug an freisin an sais céanna tribloide ó Burma sin Myanmar. Siar go Mancross an teach dóite. Ba iad na bhí san níor a séirin na daidhir an túb, leat a chuna marach ní chluiste tá a fú. Tunnel tigers ó hir chonal, a tochail tíos a bail, sin in is an chuí a chas an rocha mór an tail. Báinniu airgid is ór ón Ind, agus diamantí ón Afric. Dá mechas acu fin ór an, scrisadís leachrúch Patrick. Agus mianadóirí bretnacha ag tochail tíos na ganta, ag cartú gúil ó ghulgadómh le lábha fuair a feanta. Golle rinne I seo. Táid a tarachtar chean scríb, fechan sin na Royal Guards. Go meannaigh díalaí, ní hé seo an tám goin me Clausán faoin na lehéid, rachamuid isteach is abramis cúpla decades. Cynne seo. Fógra puist, beirt é tastáil le hobar ar conra,
Bíoch a slúistí héana go. Brach síos go beonna sonra. Nílach láháin I gceist. A muireach, as tá pásach má. Aile choirí riaga, Hálás Buckingham, SW1A. Hello, chwifyri. Dyna mwyd yn bawd. Cwyrym mwyd fwy'n fwodi gyslachtwar is gyciart. Tiaw dram is garon, leni o chwrs y greu, mae'n mwyd eich lech y tocylt, lo yng ngei flei. Agus cógáda go sé sin nuirte Bhain seos amach cinneach agus Christóir Má ciile óid. Agus gur míle maith ar búntúir tréalach do chuneala. Mar legadí sé go máire si bhí má pí.